Hai guys, jumpa lagi dengan Olivia Tatiana Putri. Jadi di video kali ini aku bakal bikin video slime squishy tag. Slime squishy tag ini aku kredit ke Caca Siaza. So kalau kalian mau tahu pertanyaannya kayak gimana, let's get started. Tapi sebelum nonton video ini jangan lupa klik tombol like dan klik tombol subscribe di bawah ya guys. So daripada kelamaan, langsung aja ke videonya. Oh ya guys, by the way, ini pertanyaannya ya. Aku udah catet. So ya. So daripada kelamaan, langsung aja kita mulai. Oke, untuk pertanyaan yang pertama, squishy yang depannya huruf S. Dan untuk itu aku pilih squishy. Aku pilih squishy I Blue Milk Bottle karena milk itu kan susu. Nah, susu itu depannya huruf S. So ya. Aku pilih squishy-nya aja. Karena squishy aku yang huruf depannya S nggak ada lagi selain ini. So, jadi aku pilih squishy-nya aja ya guys. Ini squishy-nya. Aku punya yang warnanya kuning sama putih. Oke. Ini tagnya Hello Kitty. Ini belakangnya. So next, untuk pertanyaan yang kedua. Pertanyaan yang kedua adalah squishy yang panjang. Dan untuk itu aku pilih squishy. Ini tuh cheating and salah satunya aku pilih squishy long bread. Ini sebenarnya long bread. Cuman aku bikinnya nggak ada spidol warna coklat atau crayon warna coklat. Jadi aku polosin aja. Yang penting kan ini tuh panjang. So ya. So next, untuk pertanyaan yang ketiga. Pertanyaan yang ketiga adalah squishy yang colorful. Dan untuk itu aku pilih squishy. Aku pilih squishy ini. Aku ngambil warnanya dari rambutnya. Rambutnya kan kayak rainbow gitu. So ya. Ini ada license-nya by apa ini? By Toy Box Shop. So ya. Nih. Kalian bisa lihat, maaf ya kalau nggak kelihatan. Nih kalian bisa lihat. Nih. So pokoknya license-nya Toy Box Shop ya. Aku suka banget sama squishy unicorn. Ini ada cornnya. So next, untuk pertanyaan yang keempat. Next adalah untuk pertanyaan yang keempat, squishy yang soft. Dan untuk itu aku pilih squishy. Squishy Oriker Tiger ini tuh super duper soft banget. Kalian bisa lihat, soft banget. Oh ya, ini ada original packagingnya ya. Ini ada ini bagian belakangnya. Ini kupingnya lucu banget. So next, untuk pertanyaan yang kelima. Untuk pertanyaan kelima adalah squishy yang keras. Dan untuk itu aku pilih squishy. Aku pilih squishy replika donat. Ini tuh keras banget ya guys. Nih kalian bisa lihat kayak itu tuh kayak keras banget gitu. So ya. Ini bawahnya. So next, untuk pertanyaan yang keenam adalah squishy yang wanginya enak. Dan untuk itu aku pilih squishy. Aku pilih squishy ini. Ini namanya aku nggak tahu namanya apa. Kalau kalian tahu, kalian komen di bawah ya. Itu wanginya enak banget, kayak wangi bubblegum gitu. Ini ada bolongan sini. Aduh, ini bolongan. Wanginya enak banget, aku suka banget sama wanginya. Terus dia cute.
Di belakangnya ini license-nya aku bikin by Lele. Oke, so next untuk pertanyaan yang ketujuh adalah squishy yang kayak warna slime kamu. Dan untuk itu aku pilih squishy dimsum atau dimsum, aku nggak tahu namanya apa. Aku ngambil warna pinknya dari sini ya. Ini cuma ada 3 warna hitam, pink, dan putih. Ini putihnya. Ini tuh warnanya lebih kebanyakan warna pink, dan aku pilih squishy-nya aja ya guys. So ya, ini bawahnya. So next untuk pertanyaan yang ke-8 adalah kalian lebih suka squishy apa slime? Untuk pertanyaan yang ke-8, kalian lebih suka squishy apa slime? Kalau aku lebih suka squishy karena soft dan wanginya juga enak. So next untuk pertanyaan yang ke-9 adalah berapa slime kalian? Dan untuk itu aku punya slime. Aku punya 2 slime. Dan ini slime aku. Bentar. Ini slime aku. Ini warnanya pink. Sama kayak warna yang ini, cuman ini pink muda dan ini pink tua. Terus dan ini ada satunya lagi ya. Ini namanya jelly slime. Ini ada glitternya. Kalau yang ini enggak. So ya. Oke guys, segitu aja video aku. Jangan lupa like, comment, share ke teman-teman kalian, dan subscribe di video aku. Bye. Assalamualaikum. Bye.